Nak kanduang sibiran tulang, gadih rancak kesayangan bundo. Kamarilah duduk sabanta, dan akan pasan pitaruah bundo. Aduh sifat perempuan nan indak boleh ditiru nak. Nan pertama si barau-barau, nan kedua layang-layang, nan ketiga lawah-lawah, nan keampe anai-anai. Adapun yang pertama junan kedua alah kita bahas sebelumnya. Nan ketiga perempuan lawah-lawah. Perempuan ko jinak di rumah, setapak indak keluar, salangkah haram baranjak. Gilo tagak di janjang pintu, gilo menanti tamu sase inggo. Bantuaknyo candoka mati, malangkah tarege-ege. Barek tandan sarik bakisa, tapi niat salah pangana sumbang. Paham jahe muka suik buruk. Kok tibu di manusia, tasuwo bake padusi. Itulah gadih pangeretan, mato duitan istilahnya. Mulik manih dibuek-buek, ramah tamah bahajan-hajan. Wujudnya cari perhatian, nak tadayo urang ka awak. Cah mambon, cah maminjam, bautang pantang membaya, ditagiah urang dimusuhi, diburuan sabalik kampung, difitnah dibagunjengkan, aib rasio dicuki-cuki, korbanlah orang nan manolong. Mbak itu juga di rumah tanggona, kuci orang gaek di Buledah, saku suami di Pareso, kok saku tunangan lah karyang nyucari pacar baru.